Bueno, rumannan bon dia, no, bon tardi na kada hende presente ku ta glorifikando, alsando Dios su nomber ku bo presensia awe tardi akinanan na e Iglesia di Refugio i alabes un bon Sabat pa kada hende ku ta akinanan presente. Nos ta kontentu awe tardi aki? Gloria na Dios. Awe meinta, awe meinta, awe tardi nos ta bai ta studiando e palabra di Señor atrobe un biaha mas. I awe tardi aki, mi ruman stimá, mi ke kompartí un algu sumamente importante ku bo. Pasobra bo sa, wak, Tin bia, mi ruman stimá, diabel ta krea sierto situashonnan kaminda ku e ta desviá mente di hende for di e konan ku hende mester ta di focus riba dje. Ok? Anto den e momentunan aki, hende, no hende, laat mi bisa e kristian adventista muy espesial e no tin mag di wòrdu desviá. For di e kos ku mi ta bai bisa bo awe tardi aki di dje. Ok? Awe tardi e mensahe ta entitulá, Pa tin speransa no ta falta purifikashon. Ku otro palabra, bo ta mira otro un koki riba nan, no tin speransa sin purifikashon. Laga nos hasi un palabra di orashon, asina ei ku nos por jump mesora. Kuminsá prepará bo Beibel, nos ta bai den e buki di Promé Juan kapítulo tres. I nos ta bai ta lesando versíkulo unu te ku versíkulo tres. Ki mi di? Promé Juan, e promé karta di Juan, e kapítulo tres, Versíkulo unu te ku tres, Ora ku bo kaba di añele, dis, Duna mi un seintje pa nos hasi un palabra di orashon chikitu. Nos tine? Gloria na Dios. Laga nos reza. Nos amante Dios eterno, awe tardi aki e momento a yega pa nos habri bo palabra un bia mas. I nos un ke hasi esaki sin promé pidi e direkshon di bo Spiritu i tambe su akompañamentu, pa asina e Señor ku e por guia nos awe tardi den tur bèrdat, duna nos komprondementu di e bèrdat i Señor santifiká nos den bo bèrdat. Ta nos orashon i pidimentu den nòmber di Kristu Hesus. Amèn, Señor. Rumannan, laga nos ban den e buki di Promé Juan kapítulo tres, ku ta nos tèkst di salida pa awe meinta òf awe tardi aki. Promé Juan kapítulo tres vèrsikulo unu te ku tres. Skucha bon kiko e apòstel Juan ta bisa den su karta den e kapítulo aki. E ta bisa, Mira ki un amor grandi e Tata a duna nos, ku nos por wòrdu yamá yunan di Dios. I esei nos ta. P'esei mundu no konosé nos, pasobra e no a konosé E. Stimánan, awor nos ta yunan di Dios, i ainda no a wòrdu revelá kiko nos lo ta. Nos sa sí ku ora E paresé, nos lo ta meskos kuné, pasobra nos lo mir'é manera E ta. Versíkulo tres. I kada un ku tin e speransa aki den dje ta purifiká su mes meskos ku e ta puru. Ta bèrdat? Mi rumannan stimá, bo sa ku e aparishon di nos Señor Hesukristu riba e nubianan di shelu. Ta e evento di mas grandi i di mas glorioso den henter e historia di e mundu aki, no ta bèrdat? Ta algu ku hende no a ni maginá nan mes, mi por, ah, mi por bisa. Nun hende por bisa wèl ki kon glorioso e koi ta, pero nos sa si ku e ta bai ta sumamente glorioso i grandi, no ta bèrdat? Nos por tira un bista den mundu awe i nos por bisa kla ku e momentu ei bak, pa e momentu pa e kos ei por break uit, e ta tras di porta. Mirando e señalnan kumpli a pie de la letra, nos por bisa ku siguransa, Kristu ta biniendo pronto. No ta bèrdat? Esaki eigenlik mester ta lokual ku e kristian, kada kristian adventista mester ta wakiendo padilanti na dje. Pasobra despues di a biba den un mundu manera esaki, ruman stimá, hende no ke nada otro ku ta di mira un solushon. I Beibel ta mustra nos ku e solushon ei ta bin ora ku Kristu buta un final na e historia di e mundu aki i ku e kaba di restourá tur kos. E ora ei e solushon ta bin. No ta bèrdat? E evento aki ta un di e eventonan, mi ruman stimá, ku e kristian tin ku wak ku ekspektativa na dje. Un ekspektativa sigur pasobra Kristu su promesa ta un promesa sigur. El a bisa e ta bin, e ta bin. El a duna e señalnan, nos ta mirando nan ta kumpli. Keme esei ta indikashon ku e promesa ei e ta hañando su kumplimentu tiki tiki. No ta bèrdat? Great. De facto esaki lo ta e culminacion tambe di e plan di salbacion, sin e binida di Jesus e plan di salbacion no ta completo. Awor ta importante pa nos comprende, mi ruman stima, Ku manera e apòstel Juan ta papia over di e evento aki i e ta papia di speransa, e palabra speransa ta wòrdu definí komo algu ku hende tin ekspektashon sigur di dje. E kos ku ke bai pasa ei, hende tin un siguransa di dje. Hende ta wak pa dilanti na dje ku ekspektativa. Oke? Anto wak, Pablo ta yama e kos aki, e ta yam'ele e speransa bienaventurá. Kon e ta yam'ele? E speransa bienaventurá. Den e buki di Tito kapítulo dos vèrsikulo diestres, Pablo ta menshoná òf ta deskribí e speransa aki komo e speransa bienaventurá. Oke? E ta un speransa bienaventurá pa abo e meinta? Mi ta kere nos ta pensando ora riba binimentu di Hesus, no ta bèrdat? Ha? Ruman stimá, bo sa, si tin un kos ku hende mester ta gososo di dje òf mihó bisá hende mester ta excited kuné, ta e asuntu akí. Oké? So, ora ku Juan ta hasi referensia na e evento aki den e kapítulo tres akinan, ta sumamente importante pa bo mira ku no solamente Juan ta papia di speransa. Oké? Juan no ta dis bisa, wèl, nos mester tin speransa. Awor bo sa, tin hopi mensahenan awe Den e último dianan aki ku ta papia hopi di speransa. Awor wak, no komprondé mi malu. E kristian mester di speransa, no ta bèrdat? No solamente e kristian, tur hende tin mester di speransa. Pero e otro un kos, e otro un banda dje medaya ta, ta wòrdu papiá hopi di speransa, pero tin un rekesito ku Beibel ta duna i ku mi ta bai kompartí ku bo awe tardi aki nanan, ku ta sumamente importante ora ta papia di speransa. Bo no por kita speransa for di dje. Oké? Dus speransa no ta algu ku ta djis simplemente nos ta menshoná ku nos tin speransa and that's it. Speransa no ta algu ku nos ta dis, laga nos bisa pensa ku ey, e koki ta bay bini and that's it. No, no, no. Bijbel, Juan ta duna nos algu importante den e versikulonan aki ku ta konektá ku speransa ku nos no tin mag di pasa por alto. Ok? Pero laga nos analisá un ratu e versikulonan aki un tiki kuidadosamente. E versíkulo ta kuminsá bisando ku mira ki un amor grandi Dios a mustra na nos. E ta bisa, Mira ki un amor grandi e Tata a duna nos. I ki amor ei ta? E ta bisa ku nos por wòrdu yamá yunan di Dios. Ok? E palabra yu den e versíkulo aki ta e palabra griego teknon, ku eigenlijk ta wòrdu tradusí na ingles ku e palabra child. Ok? Na e momentu ku Dios ta yama nos su yunan den e término aki, lokual ku Dios eigenlijk ta komunikando ta ta ku E dirigí su mes na dje ta hendenan ku ta kompletamente dependiente di Dios práktikamente. Ta e hendenan ku skucha Dios su palabra i nan ta hasié. Ok? E teknon òf e child, ora bo wak e den e bida normal, ok, e tin di e tin di haber tambe ku un hende. Hende ku ta engendrá un yu. Ta p'esei nunka Hesus no ta wòrdu referí na dje komo child of God, pasobra Hesus no a wòrdu engendrá dor di Dios. Ok? Pero ora ku Beibel ta papia enkuanto di teknon i e ta referí na hende, eh, lokual ke ke komuniká ta ku e hendenan aki, nan ta nasí di Dios, nan a nanse di nobo i nan ta kompletamente dependiente di Dios. Nan ta hasi loke ku Dios ta bisa. Ok? Meskos ku un yu ta kla pa obedesé su tata. Nos ta ei? Dios ta bisa, Mira ki un amor grandi Dios òf e Tata a duna nos ku nos por wòrdu yamá yunan di Dios. Ta un privilegio sumamente grandi, no ta bèrdat? Kabe ta bisa, Mundu no konosé nos pasobra e no a konosé E. Stimánan, awor nos ta yunan di Dios. Juan ta sigui enfatisá esaki. Nos ta yunan di Dios. Ok? Awor laga mi dis duna bo algu mas interesante. Bo sa tin bia ora nos ta papia over di yunan di Dios, Ta parse manera kos ku Yu di Dios ta un label ku bo ta risibí òf ku bo ta haña. Pasobra den mundu eifó tambe tur hende ta pensa ku e ta yu di Dios. Oke? Pero si bo mira bon, manera Beibel ta but'el, e ta un e ta un eigenlik un altura den e bida kristian ku hende tin ku alkansá. Ok? Juan ta bisa, Na esnan ku a risibié, na nan el a duna kiko? Poder pa bira yunan di Dios. Bo a mira? Tin poder pa hiba einanan na e punto final ei. Ke men di, ta yu di Dios ta un punto den e bida kristian pa alkansá, ok? Miéntras ku eigenlik n'e momentu ku un hende a aseptá Kristu i e risibí di e spiritu di Kristu òf e spiritu di Dios, e por kuminsá konta su mes komo yu di Dios. Dikon? Pasobra el a risibí di e poder Pa kapasit'ele pa yega n'e punto final ei. Nos ta ei? Stimanan, awor nos ta yunan di Dios i ainda no a wòrdu revelá kiko nos lo ta. Nos sa sí ku ora e paresé, nos lo ta meskos kuné. Ante ora ei, mesora e pregunta tin ku bin e ora ei. Si nos mester ta meskos kuné, kon anto e ora ei e ta? N ta pera? Pasobra nos tin ku bira meskos kuné. So, nos mester sa kon e ta. Anto, den e versíkulo tres, e ta bai mustra nos e ora ei kon e ta. Skucha bon. I kada un ku tin e speransa aki den dje ta purifiká su mes meskos ku e ta puru. Nos a mira kon Hesus ta? Hesus ta puru. I si nos tin ku wak e manera e ta, pasó nos tin ku bira manera dje, e ora ei lokual ku Dios ta yamando nos na dje ta puresa. No ta bèrdat? Awor ta interesante pa bo pa bo tuma nota, mi ruman stimá, ku e palabra aki na nan purifiká nan mes, ta den tegenwoordige tijd. Esei ta nifiká ku e e e e purifikamentu aki ta un proseso e ta den e bida di e kristian. Nos ta ei? No ta un kos ku bo ta alkansá djawe pa mañan. No. E mester ta un kos ku ta under construction. E mester ta un kos ku ta den su proseso tumando lugá. Eh? Pero wak awor, ora ta trata di purifiká nan mes, e ta tegenwoordige tijd, ke men di ku ta un akshon riba un base kontinuo. Pero ora ta trata di Hesus, Hesus ya kaba, e ta un fact ku Hesus ta puru. Ok? Pasobra es, e palabra es na griego, e ta den loke nan ta yama presente indikativo. Ku ta nifiká ku miéntras ku nan ta papia, e kos ta tumando lugá òf e kos ta un echo. Hesus ta puru ta un echo. Awor, Hesus ta fungi akinan práktikamente bo por bisa komo e, komo e, kon nos ta bisa? Komo e voorbeeld pa yega na e purifikashon ei ku e ke miraba den. Si e ta puru i abo tin ku ta den under construction, Hesus ta fungi komo e voorbeeld e ora ei. No ta bèrdat? Ta p'esei pa ta p'esei Juan ta bisa ku nos lo mir'é manera e ta, ante e ta bisa, Esun ku tin e kiko? Esun ku tin e speransa aki den dje, Anteor e ta duna e rekesito. Nan ta purifiká nan mes meskos ku e ta puru. Nos ta ei? Bueno. E ora ei, e siguiente pregunta ta e ora ei, Si nos tin ku purifiká nos mes, kon nos ta hasi esei? No ta berdad? Pasobra nos mester sa, ora ta trata di e trabou aki di purifikashon, nos mester sa e ora ei kiko tin ku wòrdu hasí. Pero laga nos para kietu un ratu na algu mas interesante promé ku nos sal a kita fe e versíkulo aki. Si nos ta wardando riba Kristu su binida, e evento aki, i i Juan ta bisa nos ku e tin ku paresé, mi pregunta na bo awe tardi aki ta, Unda Hesus ta eigenlijk ku e tin ku paresé òf e tin ku bini òf e tin ku manifestá su mes? Anto akinan nos tin ku paga atenshon. Pasobra, mi ruman stimá, lokual ku Juan ta bisando akinanan den e versíkulo akí, ta loke nos ta yama bèrdat presente pa e tempu aki. Nos ta ei? Bèrdat kiko e ta? Bo sa dikon e ta bèrdat presente? Pasobra lokual ku e versíkulo aki ta transmití òf ta komuniká, ta lokual ku Dios ta rekerí pa bo hasi den e tempu aki. Nos ta ei? Unda Hesus ta ku e tin ku paresé? ku e tin ku bini, ku e tin ku, eh, ku e tin ku manifestá su mes p'e bin akinan. Esaki ta un dje pilánan, mi rumannan stimá, ku Iglesia Adventista ta steun riba dje. Nos t'ei? Nos no ta manera nos no t'ei. Hm? Ha? Unda Hesus ta? Hm? Nos niun no sa. Please, ban bek. Ok? Kiko ta Hesus su trabou den momentunan aki? Hè? Hesus ta den un obra di ekspiashon. Na bo fabor i na mi fabor. Ta bèrdat? Esei ta rekerí un investigashon di karakter di kada hende individual. Den e obra ei Hesus ta nes momentunan aki ku nos ta papiando. Despues ku Hesus kaba e trabou ei, e ora ei Hesus lo risibí e Reino ku el a bai pa pa tuma pa tuma p'e por bini akinan bèk. Si e obra ei no kaba, Hesus no por bini akinan. I e obra aki e ora ei ta inkluí abo i ami den dje. Bo sa dikon? Pasobra lokual ku Hesus ta hasiendo ta, Hesus ta bezig ta veeg e pikánan di tur e hendenan ku a repentí. Esei ta e pikánan ku Hesus ta bezig ta buska pa veeg for di e registronan di shelu. Anto e ora ei den e kuadro ei, ora ku e obra ei kaba, e ora ei e por bin. Mientrastantu ku e obra aki no terminá i ku tur hende, mi ruman stimá, a a disidí sea kontra òf na fabor di Hesus, e obra aki òf Hesus, e evento aki no por tuma lugá, Hesus no por bin. Ta p'esei ta importante pa nos komprondé lokual ku Juan ta bisa. Esun ku tin e speransa aki di mir'Ele aparesé, i di mir'E aparesé puru maneta, e ta hasi kiko? E ta purifiká su mes, meskos ku E ta puru. Ta p'esei si bo ripará bon den nos tèks di meditashon awe meinta, Juan ta bole but'é atrobe ta bisa, Bendishoná ta esun ku laba su bistí. I dor ku su bistí ta labá, dor ku su bistí ta purifiká, e tin kiko? E tin derecho na e palu di bida i e tin derecho pa drenta dor di e portanan di e suidat. Bo ta mir'é? Ke men ku otro palabra, skucha, speransa sin purifikashon no ta speransa ètòl. Dikon? Pasobra Beibel ta bisa, Esun ku tin e speransa aki, e ta kumpli ku e rekesito ku ta mará na tin e speransa aki. Nos a bisa ta keche? Amo a bai muchu lie. Nos ta keche. Ok? Bo no por papia di speransa si bo no ta den un proseso di purifikashon. E proseso ei mester ta going on den ami i den abo su bida n'e momentunan aki. I si esei no ta e status quo den bo bida, bo n por papia di tin speransa, pasobra speransa ta konektá ku purifikashon. I e ta asina importante, bo sa dikon? Pasobra, skucha, si Kristu ta hasiendo ekspiashon pa bo ei riba nan, nos ta bai lesa un bes aki, si Kristu ta hasiendo ekspiashon pa bo pa kita bo pikanan for di e registronan ei riba, ki bo ta kere ora ei aki bou ta abo su meta? Òf ta bo trabou, bo responsabilidat? Write down riba bo papel un ratu. Mi kompartí algu ku bo den purá. Nos ta bai bin bèk riba e koki. Pero laga mi kompartí un sita ku bo den purá. Historical Sketches, página 138, paragraf 6. Skucha bon ke e sierva di Señor ta bisa. Wak bon, dikon Dios a duna nos e tempu ku nos ta biba den aki? Nan ta yam'ele un tempu di probashon, un tempu di grasia nan ta yam'ele. Wak dikon Dios a dun'é. E ta bisa, Mas aki bou aki, un probashon a wòrdu duná na nos, den kual nos a mester hasi kiko? Laba e bistí di nos karakter i hasiel e blanku den sanger di e Lamchi, e ta bisa. Ba mira, pakiko Dios a duna nos un tempu di probashon? Pa laba nos bistí. Nos ta mir'é? Anto e ta puntra e ora ei, Ken ta hasiendo e trabou? Ken ta separando su mes for di piká i for di egoismo? E ta bisa. Ba mira? Ke men di ku otro palabra, ora ku nos lesa e sita aki, nos ta haña kla promé, unu, e propósito di kon Dios a duna nos un tempu di grasia, I na di dos lugá, e ta mustra nos mesora tambe den ki field, den ki tereno, den ki kuadro nos mester purifiká nos mes. Pasobra e mes ta puntra, Ken ta hasiendo e trabou? Ken ta bezig ta separando su mes fo'i kiko? Piká i egoismo. No ta bèrdat? Pero laga mi kompartí algu otro ku bo den e buki di Grote Conflict, den purá. Pa nos komprondé, mi ruman stimá, ku ta esaki ta e trabou. Wak aki. Akinan nos ta mira Kristu den su santuario, página 153, paragraf 1. Tende bon ke ta bisa, Esnan ku ta bibando riba tera ora ku e interseshon di Kristu yega na su final den e santuario ariba, mester para dilan mester para den bista di un Dios santu sin un mediador. E ta bisa, Nan bistí mester ta kiko? Sin mancha. Nan karakternan mester ta purifiká dor di e sanger di sprengumentu. Skucha! Dor di e grasia di Dios i nan propio esfuersonan diligente, nan mester ta kiko? Ki nan mester ta? Konkistadornan, eh, den e lucha kontra maldat. Skucha bon. Miéntras ku e huisio investigativo ta andando den shelu, miéntras e pikánan di e kreyentenan Arepentí, ku a arepentí ta wòrdu kitá for di e santuario, mester tin un obra speshal di kiko? Purifikashon i un ponementu di piká un banda meimei di e pueblo di Dios akinan riba tera. Nos ta mira? Kristu su trabou ta pa kita e pikánan for di e registro. Bo trabou i ami su trabou aki bou mester ta un trabou di kiko? Purifikashon i di ponementu di piká un banda. Esaki e ora ei, mi ruman stimá, wak bon. Miéntras Kristu ta siende ei riba, nos ta siende djaki bou, nos ta nos ta bezig ta bira nos ta bezig ta hasiendo nos mes un ku Kristu. Kaminda e ta. Ta p'esei purifikashon ta asina importante. T'esaki ta lokual ku Dios ta rekerí di mi ku bo pa e tempu akí. Bo sa, hende ta asina, hende ta asina apsorbé den e kosnan ku ta pasa rondó di nan. Kiko, bisti, distansia, tur e konai. Pero hende ta lubidá, diabel ta hinká bo den un kos, bo ta lubidá e konan ku bo tin ku ta di focus riba dje. I un di e kosnan, ruman, ku hende no ta di focus riba dje ta ku Kristu ta hasiendo ekspiashon den shel ei riba. Pero laga nos bai bek. Ok? Bira ku mi den e buki di Revelashon kapítulo tres. Revelashon kapítulo tres nos ta lesa versíkulo kuater i versíkulo sinku. Revelashon kapítulo tres versíkulo kuater i sinku. Of laga mi lesa versíkulo tres tambe. Ok, nos tur tine? Bon, e ta bisa, P'esei, kòrda loke bo a risibí i a tende, i ten'é i repentí. P'esei, si bo no spièrta, lo mi bin manera un ladron i lo bo no sa ki ora mi ta bin riba bo. E ta bisa. Versíkulo kuater, Ma bo tin algun hende na Sardis ku no a mancha nan paña, i nan lo kana ku mi na blanku bistí, pasobra nan ta digno. Versíkulo sinku awor, wak bo. Esun ku hasi kiko? Esun ku vense lo wòrdu bistí na unda? Paña blanku. Wantu rato einan awor. Esun ku hasi kiko? Esun ku vense. Awor e vensementu aki no ta un vensementu di un bia. E no ta un vensementu di dos bia. E no ta un vensementu di un siman. E no ta un vensementu di un luna. E no ta un vensementu di un aña. Sino e ta un long life vensementu. Nos ta ei? Ta un vensementu riba un base konstante. Ku otro palabra, e versíkulo akí den su original e ta lesa, Esun ku keda vense. Ba mir'é? Esun ku keda vense lo wòrdu bistí na ki koló? Dikon na blanku bo ta kere? Pasobra e ta puru, el a purifiká su mes, miéntras ku mi ruman stimá, e ta, el a biba vensiendo piká riba un base konstante i diario, i ta p'esei, mi ruman, den e proseso ei, e tabata bezig ta labando su bistí den sanger di e Lamchi, hasiend'e blanku. Ta p'esei Hesus por bis'é ku ora ku e vense, e lo kana bistí na blanku. Dikon? Pasobra ora ku Kristu paresé, Kristu ta paresé den su puresa. I si bo a wak na dje komo voorbeeld i bo a vense, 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 lo bo ta manera dje Pasó lo bo mir'é man'é ta, i esun ku tin e speransa aki den dje ta purifiká su mes meskos ku e ta puru. Awoki no. Awor aki ainda no. Si no e ta bira rumur. Ok, ora nos kaba, nos ta kòmbersá. Ok? Esun ku vense. Vense kiko e tin ku vense? E tin ku vense piká, ruman. Ok? Esei ta e enemy to beat. Awor laga mi bisa bo un kos. Pasobra ora nos ta papia di piká, hopi bia nos ta kere ku ta e akshonnan ku nos ta nos ta hasi. Pero skucha bon, Un di e problemanan di mas grandi ku hende tin, e enemigu di mas grandi ku un hende tin, un te kon nan ke ta hasi? Ha? Ora ku bo drenta den e Reino di shelu, ruman, e viktoria di mas grandi ku bo a alkansá ta e viktoria riba bo mes. Skucha, si si piká no haña lugá pa brui òf pa desaroyá den bo bida, e e konan ku bo ta hasi na ei, nan no ta bin dilanti. Hende ta skohe p'e peka. Piká no ta un kos vanzelfsprekend. Ok? Bo no ta kometé piká pa konsidensia tampoko. Ora ku bo peka ta pasobra bo a skohe pa hasié. E problema di mas grandi ku nos tin ta ku nos mes. Piká ta un prinsipio den hende, mi ruman stimá, ku miéntras bo ta vute, bo ta vut e naturalesa pekaminoso aki, ku ta produsí e e akshonnan ku bo ta hasi, ruman stimá, piká tin kontròl di bo bida. Pero n'e momento, mi ruman stimá, ku Kristu haña un lugá den e kurason ei, ta bini un, ta bini un, kon nos ta bisa? Ta bini un, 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 un kambio, un shift den, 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 den esun ku ta goberná bo bida. Diabel tin ku sali pa Kristu por drenta. Kristu no ta ni goberná ku diabel huntu. Nos ta ei? Ta p'esei Juan ta bisa den e mesun karta ki nan tambe ta bisa, Esun ku hasi piká ta di diabel. E ta pertenensia di diabel. Kristu no tin niun parti eiden. Paso ora ku Kristu haña pèrmit pa drenta den e kurason, Kristu ke ta Rei superior di bo kurason. I en ke kompartí e kurason ei ku diabel. E ke tur kos òf nada. Diabel sí ta kontentu ku un pida. Pasé tin un pida tereno ke tu bai. No stei? Esun ku vense lo wòrdu bistí na blanku, mi ruman stimá. Oké? Nos mester vense piká. Si piká, òf mihó bisá, si nos no ta vensiendo piká, piká ta vensiendo nos. Esun ku vense. Ke men di nos mester ta riba un quest di vensementu. Un otro un koke ta bisa ta ku ora ku nan wòrdu bistí na blanku, nan nòmbernan no ta wòrdu kitá for di e buki di bida. No stei? Una bes ku bo pikánan a wòrdu deshasí di dje for di e registronan, Bo nòmber ta permanesé den e buki di bida di Dios. Nos ta ei? I esei tambe ta resultado di kiko? Di a purifiká bo mes, òf mihó bisá, di a vense piká. Si nos no vense piká, nos no tin e speransa aki. Si bo ripará bon, mi ruman stimá, di tur e bianan ku Beibel ta hasi menshon di Kristu su binida, semper mará na dje tin purifikamentu òf vensementu di piká. Ok? Por ehèmpel, nis laga mi duna bo un voorbeeld. Dis ku e kumi un ratu den e buki di Tito. E buki di Tito kapítulo dos. Kuminsando na versíkulo diesun. Tito kapítulo dos versíkulo diesun. Tende bon ki Pablo ta bisa. E ta bisa pasobra e grasia di Dios a paresé tresiendo salbashon na tur hende. Wak bon. Siñando nos pa hasi kiko? Renunsiá impiedat i deseonan mundano. I kiko mas? Pa biba huisioso, hustu i santu den e siglo presente. Ta bèrdat? Awor wak ku e versíkulo diestres ta kuminsá awor. Ke ta bisa? Wardando kiko? Riba e speransa bienaventurá òf bendishoná Di e gran aparishon Bo ta mira? Wak bon ki Pablo ta bisa promé. Grasia di Dios a paresé siñando nos pa renunsiá piká, biba biba un bida santu den Kristu. Dikon? Pasó nos ta wardando riba Kristu su binida. Bo a mira? Warda riba Cristo su binida, ruman stimá, e ta konektá ku un bida di purifikashon òf vensementu. Ora ku bo ta biba vensiendo piká, hende por bisa, Ey, e hende akí e ta wakiendo padilanti na Cristo su binida. Nos ta ei? Write down riba bo papel Mateo bintikuater. Mateo bintikuater, kuminsando fo'i versíkulo 45. Pa nos por mira esaki duidelik. Nos ta kòrda Hesus a konta manera un parábola nèt na final di Mateo kapítulo bintikuater. Anto den e, den e, den e kapítulo ei òf den e parábola ei, e ta bisa ku Ken ta e sirbidó òf ken ta e esklabo fiel i prudente ku su shon a lag'é enkargá ku su kas pa duna nan nan kuminda na su debido tempu? Bendishoná ta e esklabo ei ku su shon ta hañ'é ta hasi asina ora ku e bin. Nos ta mira? E hòmber aki, apesar ku e maestro no t'ei, I e ta sperando riba e maestro pa yega un dia, e no sa ki dia. Kiko ta su bida? E ta un esklabo fiel i prudente. Ba mira? E ta sigui hasi lokual ku e maestro a bis'ele te dia ku e maestro bin. Ba mira? Su bida ta gewoon konektá ku E pensamentu ke tin, Mi maestro por bin kualke momento. Siendo ku n'e otro un banda, wak awor kon e ta bisa, e ta bisa den e versíkulo 47, no, sorry, 48, e ta bisa, Ma si e esklabo malbado ei bisa den su kurason, Mi shon lo no bin pa awor, I e ke ta kuminsá hasi? Bati su kompañeronan esklabo, kome, bebe huntu ku buraché. Bo a mira? Manera e pensamentu kambia di ku e ta kere ku e maestro ta bai bin aworakí, e sistema di bida tambe ta kambia. Bo a mira? E ta kuminsá bati esnan ku ta huntu kuné, e ta kuminsá kome, bebe ku buraché. Ki ta pasa e ora ei? E maestro ta bin un dia Ke no a verwagt. Bo sa dikon? Pasobra su bida a mustra ku e no tabata ni wakiendo padilanti ki dia e maestro ta bin. Nos ta ei? Ke men ruman stimá wak, tende bon ki Juan ta bolbe bisa atrobe. Esun ku tin e ekspektativa di e kos sigur ei ku ta bay sosodé, e aparishon di Kristu, E evento grandi i glorioso ei. E ta bisa, Esun ku tin ekspektativa aki den dje, e rekesito ta, òf mihó bisá, e kos ku e ta hasi ta, e ta purifiká su mes kada dia. Dikon? Pasobra e ta wakiendo padilanti na e binida di su Maestro. T'esaki ta lokual ku Dios ke pa bo i ami awor aki. Dikon? Pasobra Kristu ta hasiendo ekspiashon pa bo ei riba nan. E no ta kumbiní bo awor aki pa biba un bida pa loko, ruman. Sino e ta kumbiní bo pa biba sabiamente manera apòstel Pablo ta bisa. Mirando e tempu. I biba sabiamente ta nifiká biba un bida ku ta glorifiká Dios su nòmber. Biba un bida ku ta reflehá Dios su karakter. Biba un bida ku ta hasi bo un ku Kristu kaminda e ta hasiendo ekspiashon pa bo einan, pa medio di fe. T'esaki ta e rekesito. Si bo tin e speransa aki, e ta wòrdu mirá den e manera kon bo ta biba. E ta wòrdu mirá den e manera kon bo ta dil ku piká. E ta wòrdu mirá, mi ruman stimá, den kon bo ta gat òm den bida. Pasobra un bida santu òf un bida puru ta konektá ku tin e speransa aki den dje. No tin otro manera, mi ruman stimá. Esun ku vense, esei lo wòrdu bistí na blanku, i lo mi no kita su nòmber for di e buki di bida. Oké? Revelashon shete, mi ruman stimá, ta duna bo e mesun, e mesun bista. Ok, papiando di 144.000, eh, Juan ta mira nan promé den e setting di bai bataya i despues e ta mira e grupo ei ora ku nan a kabi sali fo'i bataya kaba, e ta bisa, eh, e ta puntra e angel bandi dje ta bisa, I un di e ansianonan a kontestá i a bisa mi, Esnan ku ta na blanku akinan, ta ken nan ta, i di unda nan a bin? I mi a bis'ele, Señor, abo sa. I el a bisa mi, Esakinan ta esnan ku a sali for di gran tribulashon i nan a laba nan pañanan i hasiele blanku den e sanger di e Lamchi. Ba mira? Esaki ta duna nan akseso na e palu di bida i e ta duna nan akseso pa drenta dor di e portanan di e Yerusalèm nobo, e Reino di Dios. Pero, promé ku bo drenta einan bo mes ta mira, tin un labamentu di bo pañanan i hasi nan blanku. Tin un purifikashon di bo bida, di bo karakter. Promé ku bo tin òf promé ku bo tin akseso n'e palu di bida, promé ku bo drenta dor di e suidat, tin un trabou pa mi ku bo hasi. Nos t'ei? Anto e pregunta ta, nos ta kla pa permití Dios hasi e trabou aki den nos bida? Ok? Nos ta kla pa hasiel. Òf nos ta bisa bo sa e ta muchu duru pa alkansá. Pero si nos ke drenta den e Reino di shelu, ruman stimá ta esaki ta e, kon nos ta bisa? Esaki ta e last riba skouder di e kristian. Bo ke lucha tur dia pa vense. Si bo no a vense awe, bo no tin ku stòp einan. Bo sa tin bia hende ta pensa mesora ku si el a frakasá awoki den hasi e ko manera Dios a bisa, ta kla, e no ta hasié mas. Pero ta juist esei ta e lucha. Si bo no a logra hacié awoki, ruman stimá, get on your knees, pidi Dios pordon, lanta, bisa Dios, Tende, mi ke sigui move padilanti. Pero si bo kai drumi abou keda bentá einan, te einan bo ta keda te ora Cristo bin, bo ta bai pèrdí. Pero si bo sigui lucha, ta p'esei, ah, ta p'esei Juan ta bisa, Esun ku keda vense. Paso Juan sa ku ta un lucha e ta. Juan sa ku ta un proseso e ta. So abo tambe mester sa ku ta un lucha e ta i ku ta un proseso e ta, ku ta un kos ku ta awoki, eh, ba, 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 ba hasi un kos awor aki korekto ku e siguiente bia atrobe, mi ruman stimá, vanzelfsprekend bo ta bai hasié. No, no, no. E ta un eskoho ku bo ta hasi den e bida. Ora ku tentashon presentá bo dilanti, bo ta haña bo, eh, bo ta haña bo entre medio pa skohe ku bo ta obedesé Dios òf bo ta obedesé e karni, òf bo ta obedesé diabel, òf bo ta obedesé e kos ku ta siendo apil na bo pa hasi ko ku Dios un manda. Den vensementu bo ta tende e esfuerso ku tin. Ta p'esei hermana White ta bisa woi tambe den den e sita ku nos ta lesa woi, e ta bisa, Pa medio di e grasia di Dios i kiko mas? Nos propio esfuersonan diligente. Nos ta mira? Ke men e journey aki no ta un journey di bo so, e no ta un journey di Dios so, ma e ta un journey di bo ku Dios kombiná. Miéntras ku Dios ta proveé pa e poder, abo tin ku skohe pa hasi lo korekto. Ta kòrda un hende a yega di bisa, Hende no tin nada nada di hasi den e kòki. Ok? Tur loke ta sosodé ta Dios ta ta hasi nan. Ok? Pero di akuerdo ku Beibel e kos no ta asina. Dios no ta hasi pa hende lokual ku hende mes por hasi pa nan mes. Dios ta hasi, Dios ta hasi e kos ku ta imposibel pa bo hasi. Ok? Ma bo sa, nunka bo a yega i puntra bo mes dikon Hesus a bisa e hendenan na e graf di Lázaro pa nan kita e pieda? Nos tur konosé e historia di Lázaro, no bèrdat? Ken no konosé e historia di Lázaro? Tur hende konosé. Dikon, dikon Hesus a bisa nan kita e pieda? Eh? Ata Hesus a grita, ata Hesus a bisa Lázaro, Lázaro a bin pafó. Ke men e por a bisa tambe pieda kita fo'i djei, e pieda lo obedesé i ala. Ta bèrdat? Pero e di ku e hendenan ku tabata pará enanan banda di e graf, kita e pieda. Dikon? Ta pa mustra bo ku e kos ku abo me por hasi, Dios un ta hasié. Ta den bo poder pa skuif e pieda. Pero ta fo'i bo poder pa lanta Lázaro fo'i morto. Pa por lanta Lázaro fo'i morto e ta rekerí omnipotensia. Nos ta ei? Ta pa Dios mustra bo ku e hende tin un parti p'e kumpli kuné den henter e proseso aki. Dios ta duna e poder, abo ta esun ku ta perform. Ta p'esei Pablo ta bisa tambe, Ta Dios ta esun ku ta obra den nos el kerer i el haser pa su boluntat. I miéntras ku Dios ta obra esei den hende, esaki ta loke e tin ku hasi, obra su salbashon ku temor i temblor, manera mi ta bisa. Abo tin un parti pa kumpli kuné den henter e proseso aki. Dios no ta bai resa pa bo. Dios no ta bai studia Beibel pa bo pasobra esei bo mes tin ku hasié. Loke Dios ta hasi ta, Dios ta dil ku e kos ku tin aki den. Dios ta kambia e konan robes ku tin eiden ku abo por yega na dje, Dios ta kambia eseinan. Dios ta duna abo poder pa bo por lucha kontra piká, lucha kontra tentashon, pero ta bo tin ku perform. Sin bo performance e no ta bai ta bira nada. Ok? Awe meinta, Dios ta bisa bo, mi ruman stimá, si bo ke mustra ku bo tin e speransa aki den bo, bo tin ku kumpli ku e rekisito. Bo tin ku vense òf bo tin ku purifiká bo mes. Pas'e speransa aki e ta mará na purifikamentu di bo mes. Bo ke pa hende mira bèrdat ku Kristu ta biniendo pronto? No djis bisa, sino biba ku Kristu ta biniendo pronto. Pasobra, ruman stimá, skucha. Nan ta bisa, ta kon e koko nan ta bisa atrobe? Action speaks louder than voice. Si mi drenta aki den nan kore bin paden, pa nos termina, mi kore drenta bin paden aki den i mi bisa bo, Sali pafó, sali pafó pasobra e gebou aki ta bay basha den. No berdad? Anto, segun manera mi ta bisa bo, mi mes a yega i mi a kai sinta. Ki bo ta pensa? No berdad? Lo bo, lo bo drenta den asina pániko pa kore sali fecha aki den nan? Lo bo asta pensa, Ai no, ta papanan aki ta kue kek riba nos. No berdad? Dikon? Pasobra mi no por ta bisa bo e gebou ta bay basha den, anto mi mes ta bin sinta kinanan huntu ku bo aki den. No berdad? Mi ta bin aki den, mi ta grita sali, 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 mi ta buska pa wak ken no por sali pa yuda nan pa sali, anto e ora ei buska manera di saka tur hende bai pafó, no ta berdad? Pero si mi yega sinta huntu ku bo paden, loke mi ta bisando bo ta un tin ningun urgensia, ok? I mi ta kere ku nos, wak, nos mensahe ta importante i poderoso. E problema no ta ku nos mensahe. E problema ta e aplikashon dje mensahe. Hende no ta kere nos mensahe dikon? Pasobra nos mes no tin niun tipo di urgensia den nos bida. Ok? I esei ta un kos ku tin ku bai kambia. Si nos ke pa hende mira den nos ku Kristu ta bin i nan tambe haña e mes un e mes, laga nos, ami yam'é awor aki, e mes un stir up ei, nan mester por mir'ele den nos ta reflehá. Si nos ta bisa Kristu ta bin, nos bida mester reflehá ku ei Kristu ta biniendo bèrdat. Dikon? Pasobra nos ta purifikando nos mes. Ku Dios bendishoná nos rikamente awe tardi, mi rumannan stimá. I si nos por lubidá tur kos, wak, sabi ku e speransa aki un ta un speransa vanzelfsprekend. E ta mará na kondishon. Anto Dios ke pa nos kumpli ku e kondishon ei. Dios ke pa nos vense. Esnan ku lo risibí e marka di Dios riba nan kurpa, e siervo di Señor ta bisa nos, ta esnan ku a vense e mundu, e karni i diabel. Nan lo ta e hendenan faboresí pa Dios marka nan. Bo ke wòrdu marká? Bo ke kana na paña blanku bistí? Bo ke pa bo nòmber permanesé den Dios su buki? Ante ora ei vensementu ta bira indispensabel. Ok? Ku Dios bendishoná bo i te otro un bia ku Dios su poder. Cuanto di nos kier a gradeci Dios pa e mensahe aki tambe? Amen. Siman pasa ta ta e cordon. Ante bia aki nos a siña cu nos mes tin cu bay move piedra pa Dios por obra. Ta bèrdat? Mi kier a rekordá nos ku otro siman nos lo no ta kinanan. Dus keda kòrda, nos no tin. Bon? Ok. Mi kier a yama e diákononan dilanti. Asina nos por rekogé e diesmo i e ofrenda. Mientras cu praise team ta pone music dulce asina pa nos. Sí, ya que nos ahí para. ATS, HDTV.